ärme siis unusta palun manifesteerimise ja külluse esimest seadust. Et see on selline, et mõtle, sa oled lapse vanem ja lapsel on kingid lahti tegemata kõik. Ma ei tea, kas sa viitsiksid või kuidas sa viitsiksid talle uusi kingitusi teha, kui tal on vanad kingid on kuidagi lahti, pool lahti, nende ei pane tähele ja ta ootab uusi kinke kogu aeg. Selleks lapse vanemana ütleks lapsele, et näed, et aga siin on ka kingitused, tee need lahti, siin on ka ju vaata. Näed, et enne kui me sulle uued ilusad kingitused teed, jumal samamoodi meid vaatab. Vana jutt, ma olen seda rääkinud 743 korda, lugesin üle. Aga rohkem ise endale. Täna ka lugesin mantrat ja siis nagu pead vaeva nägema, eks ju, taevas, päike, maa, emake, maa, praana, õhk, püha nimi, puud, kogu aeg pead ennast et come on, teed kingipakid lahti. Vabandust. Et fantastika, küllus, armastus, värvid, lõhnad, Jumal ise on kohal, eks ju, laulad Jumala püha nime. Siin ja praegu, Et unusta ära, oled sa patune, mitte patune, tulevik, mitte tulevik, unistused hetkel, eks. Et tee need pakid lahti, kingipakid. Ja siis teine asi, mis ma tahtsin rääkida, on samamoodi, et see väikse lapse näide, et annad väiksele lapsele nagu auto. On vaja kuhugi minna punktist A punkti B ja 5 aastal laps on annad talle suure kaubaauto, et sõida, eks ju. Ja siis selge, et võib-olla ta sõidab ära ka, aga siis samal ajal juhtub, võib igast õnnetusi juhtuda. Ja samamoodi maailmas siis need kaupmehed on veedade vanas kultuuris olid kaupmehed väga vajalikud olendid, elusolendid, kaupmehed, ärimehed, maaviljelejad, sest nende psüühika on selline, et on vaja, et asju jätkuks ja toitu jätkuks. Siis sõjamehed, administraatorid, nemad poliitikud, kuningad, nemad on siis, et on vaja seadusi teha, et õieti reguleerida seda liiklustaks ühiskonda. Kui jälle õige. Ja siis mäletad, brahmanid, nemad on siis, et on vaja teadmisi. Et kuhu poole me liigume, eks isegi kui seadused on õiged, asju jätkab, aga kui me vales suunas liigume, siis sellest ei ole ka kasu. Et see on kõige tähtsam muidugi mõnes mõttes, et ühiskonna pea. Aga nii suures laastus sotsiaalselt on kõik tähtsad. Et sa ei saa öelda, et on vastikud kaupmehed. Aga lihtsalt kui ühiskonda juhivad kaupmehed nagu praegult, siis juhtubki see näiteks mingi inimdoonorid, see laste kaubanduse, inimeste kadumine, see protsent on nii suur, ma vaatasin statistiliselt igal pool, kus inimesed lähevad kaduma, mingi osa tuleb välja ka, eks seal kuskil põgenesid või keegi tegi enesetapu, aga lihtsalt inimesed lähevad kaduma ja siis seal mingi 30%, ma vaatasin, oli ka ühes filmis oli 30% oli siis ameeriklased, kes seal, ma ei tea, kas Talibanis või kus seal võitlesid, 30% surnud, kes said surma, 30% oli Ameerika oma kuulid, et ütleme, see sõjatööstus, eks ju, nad ei saavad seal kaupmehed. Et isegi kui sa sõdid, et toodame asju, et paha vaenlane hävitada, siis kaupmehed oskavad vaenlastele ka ikkagi müüa, sest sealt tuleb ka tulu, eks ju, mis siis, et tapavad, eks ju, meie oma vendas. Ühesõnaga selline nokkini saba lahti, kui sa lased kaupmeestel liiga kaugele, vanasti kshatriad ja sõjamehed, kuningad, nemad kontrollisid need kaupmehi. Et see on põhiprobleem. Muidugi põhiprobleem laias laastus on, et meil on madalad omadused, et langenud on brahmanite klassis, et vaimsete inimeste äraostmatute inimeste klass, kes suudavad eeskuju näidata, mis tähendab puhtu, seadus, armastus, eks ju, askeetlikkus, kaastunne. See klass on nii väikseks läinud, siis teised klassid kolisevad järgi, eks ju, kõik seal, ütleme, sotsiaalsed klassid. Aga põhimõte on ikkagi selles, et põhjus on niivõrd lihtne, et et kaupmehed, me tahame, et asju jätkub ja samal hävitavad loodust, eks ju, keemiaga inimest, eks ju, inimese tervist, samal ajal sa, tõin selle näite selle Ameerika, eks ju, et 30% need kuulid olid enda poolt toodetud, enda poolt müüdud vaenlastele. Ja nii edasi, eks ju, aga siis kaupmehed, eks ju, kindla kontrolli alla, need inimesed, kelle mentaliteet on ostan, müün, vahetan, on vaja asju, eks ju, et ära elada. Need peavad olema automaatselt siis nende kuningate, kshatria, sõjameeste, eks ju, kes on hästi haritud ja hästi vaimselt puhtad nende kontrolli all. Need on omakorda siis brahmanite kontrolli all, võimsate, tugevate, vaimsete inimeste kontrolli all, kes näitavad eeskuju, eks ju, mis tähendab puhas ja võimas elu.